Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, adakah manfaat ureuëng udeb kepada ureuëng nyang ka meuninggai doa? Ha, coba takalon. Meunyoe tangieng sepintas adalah tidak ada manfaat ureuëng udeb kepada ureuëng meuninggai, karena nyang peubuet nyan adalah ureuëng nyang ka udeb dan nyang teurimong nyan ureuëng nyang ka hana lé. Berdasarkan hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu." Bila manusia ka meuninggai, hana lé jalan meutamah ibadat di jih. Illa min salas, terkecuali lhée peue. Sebelum talanjut kiban makna terkecuali lhée peue, takalon pangkal hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu," Teungku. Meunyoe ureuëng nyan ka habéh umu, hana lé amai, amai soe hana lé, Teungku? Amaluhu, amai jih, Teungku, hana lé. Di jih meunyoe ka habéh umu, toh buet nyang na pahala ngon jih hana lé buet jih. Buet gob hana peugah Tuhan, Teungku. Di jih toh jalan jiuseuha beukaya lom hana lé, Teungku. Teutapi jijok péng lé gob keu jih hana geutham lé Tuhan, Teungku. Meunyoe meunan nyang hana lé sapeue na pih, ureuëng ka hana lé beuna meutamah pahala baca Quran na, hana. Ureuëng ka lheueh hana lé beumeutamah pahala seumayang keu jih na, hana. Ureuëng nyang ka hana lé beumeutamah göt lheueh hana lé na, hana. Teutapi kira-kira dikirém lé gob keu jih kon amaluhu, amal ghairi, amai gob, Teungku. Meunyoe meunan amai gob keu gob, troh, troh, Teungku. Amai ureuëng udeb keu ureuëng meuninggai, troh, troh, Teungku. Man pakri geupeugah inqata'a amaluhu, hana geupeugah putôh amai mandum atra jih ngon atra gob, Teungku. Nyan na neupeugah lé Allah, lé Rasulullah, putôh amai jih. Terkecuali walaupun di jih ka hana lé geukira mantong amai, geupeugah teuk, waladin salihin. Nyan aneuëk nyang saleh soe keureuja, aneuëk, tapi geukira teuroe. Pakon modal jih nan. Sadaqatin jariyatin, walaupun kira-kira tanoh wakaf icok manfaat lé ureuëng laén, lagée-lagée kheun jih peubuet. Pakon? Karena tanom jasa bak tanyan. Ilmin yuntafa'u bih, ipeurunoe sidroe ureuëng ngon seumayang gob pakri, gob seumayang jih pahala. Pakon gob seumayang jih pahala? Karena seumayang nyan ngon iéleumé jih peutunyok, maka jih meurumpok pahala. Lhée peue nyoe walaupun gob peubuet geukheun buet jih. Adapun nyang buet gob meukleh pakri keudeh, hana haba Nabi bak hadis nyan keuh. Meunyoe meunan, bék na di dalam hitongan, geutanyoe nyang ka hana lé, hana jalan geutroh pahala ureuëng udeb peutroh geutanyoe nyan. Pakri cit geutanyoe nyang ka hana lé toh jalan beumeutamah ibadat droe teuh bak droe teuh. Na, selain tiga tidak ada. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila lhée macam nyoe ka ék tapahami nyang neupeugah lé Baginda Nabi adalah inqata'a amaluhu, meunyoe meunan lheueh meuninggai, salah saboh daripada wajib kifayah lheueh meuninggai itu adalah tajhid. Makna tajhid, memandikan. Makna tajhid, mengkafankan. Makna tajhid, melakukan salat. Makna tajhid, mengkebumikan. Di dalam salat, Allahummaghfir lahu. Dalam salat, Allahumma la tahrimna ajrahu, Teungku. Nyan adalah nyang meudoa lé ureuëng udeb, Teungku. Karena nyang seumayang kon ureuëng mawöt, ureuëng udeb mandum seumayang keuh. Allahummaghfir lahu, neupeuamphon, nyang tukang teurimong ureuëng nyang ka hana lé, Teungku. Meunyoe meunan adalah doa ureuëng mantong udeb keu ureuëng hana lé, hana penyebab, hana dalan sehingga han troh, Teungku. Meunyoe han troh kon karena gob meudoa, cara meudoa hana seb, Teungku, nyan kon hana troh, Teungku. Meunyoe hana troh, kon hana udeb antara HP hinoe ngon HP ideh kontak, daerah nyan hana sinyal, Teungku. Nyan kon salah HP hana beutôi, Teungku. Pakri cit sinyal teumpat nyan putôh. Minah bak daerah na sinyal udeb balek, cara meudoa nyang salah. Maka meunyoe cara meudoa nyang salah, kon doa nyang hana troh, tapi ureuëng meudoa hana troh, Teungku. Pakon? Sistem meudoa golom teupat, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe memang letak di dalam menyampaikan dan di dalam memahami aturan memang nyang menyangkut, hana dawa, hana karu, hana tetot. Pakon? Karena nyoe ka lheueh memang geuanalisa, ka lheueh memang geupeugét pike deungon seucara nicis lé ureuëng nyang ka geupeugét seumike. Peue atra troh. Geutanyoe baca Quran, gob meuteumé pahala na, hana, Teungku. Tapeugah baca Quran geutanyoe dua juz uroe nyoe, na meuteumé pahala keu ureuëng ka hana lé, hana, Teungku. Keu soe jih pahala baca Quran, keu ureuëng, Teungku. Soe baca, Teungku. Man keupat cit troh nyan, nyan kan ka laén masalah jih. Jéh troh ngon kareuna seumata-mata baca. Geutanyoe baca Quran, keu soe pahala? Keu ureuëng baca. Geutanyoe baca Quran, na troh pahala keu ureuëng ka uruk? Hana, Teungku. Man peue cit tabaca na? Ha, cobalah. Yaitu adalah troh deungon adalah ausin. Jeuet sidroe ureuëng nyang mantong udeb jihadiah pahala jih keu ureuëng nyang ka hana lé, Teungku. Maka cobalah tapeurati bak doa-doa ureuëng nyang meudoa, Teungku, "Allahumma ausil sawaba misla sawabi," meudoa, Teungku. Neupeutroh ya Teungku keu ureuëng nyang ka hana lé lagée pahala nyang ka neubi keu lôn. Tanda bak watée tabaca geubi pahala lé Allah keu geutanyoe. Padit neubi pahala lé Allah keu geutanyoe? Umpama 100, dan Teungku lagée ka neubi keu lôn 100, neupeutroh juga keu ureuëng jéh 100. Sehingga hana istilah nyang bahwa peue tinggai tanyoe gadôh teukirém keu gob, Teungku. Nyoe, meunyoe troh bak tingkat nyan sama dengan beu tabaca. Lheueh baca Qul huwallahu ahad, hadiah pahala keu gob. Ini peue tinggai, Teungku? Nyang teukirém miseue, Teungku. Ka tanyoe jok keudeh, Teungku. Sehingga bék leumah, hana jan, kutiek uroe tajak nyan keu gob, ilôn sineuk tan, Teungku. Nyang ausil sawaba misla, Teungku. Nyang tapeutroh lagée padit meuteumé geutanyoe, 10. Lagée sidroe ureuëng kaya, ada tajak, geujok péng 100, Teungku. Nyoe lah terima kasih. Tapi lagée ntem bi keu lôn 100, meunyoe ntem bi pat na sidroe teuk 100. Oh, yue jak keunoe, Teungku. Na yue atra geutanyoe, atra droe geuyue keu atra geutanyoe, Teungku. Boh ka jeuet kayue mé keudeh cok pulang atra droe keuh hana meunan, Teungku. Teutapi adalah lagée keu ureuëng nyoe ka neubri dunoe, keu ureuëng jéh pih neubri cit lagée neujok keu lôn. Ék neubri lé Tuhan, Teungku, nyang phon ék seb barang leubeh, Teungku. Nyang keudua, ék ntem bi sifeuet Allah geumaséh, Teungku. Di Allah Taala adalah leubeh neuseunangi hamba nyang kuat lakée, Teungku. Itanyoe hana that galak teuh ureuëng kuat that-that tamalok bak geutanyoe tiep uroe rumoh troh, tanyoe hana galak teuh, Teungku. Man pakon garéh beda, Teungku. Itanyoe tiep uroe troh rumoh han seb barang tinggai, Teungku, abéh keu jih. Kareuna geutanyoe teubatah. Di Allah Taala tiep uroe meulakée, tiep uroe neubi rayeuk neupakon, geutanyoe neupeuleumah, na taturi lôn dum nan troh keu meubeutôi tayue bak lôn. Allah neupeuleumah rayeuk, Teungku. Pakon neupeuleumah rayeuk? Peuleumah rayeuk, nyang rayeuk ubé buet. Peuleumah kaya, ureuëng kaya ubé biet, ubé buet. Peuleumah kaya geutanyoe gasien meunyoe leupah tapeuleumah, rhot keureubah dan Teungku. Meunyoe meunan, patot teuk bak Allah Taala meudeh bak geutanyoe meunoe. Nyoe juga salah saboh daripada makna mukhalafatuhu lil hawadith. Hana sa Allah ngon alam. Di Allah kuat tameulakée mangat até nyoe. Di ureuëng kuat tajak u rumoh tunui. Di Allah Taala pakon neubi lagée sot, kareuna Allah Taala kamal. Itanyoe sunggoh that tabi, geutanyoe murah that di rumoh. Tapi ureuëng nyoe i rumoh takheun deungon teuk. Teuh, eungkôt bunoe payah teuk tapajoh. Hana lom, Teungku, kareuna ubé na dua boh neubloe, tiep-tiep uroe troh ureuëng neujak cok keunoe. Ha, sapeue na lé, Teungku, dawa ngon mi i rumoh, Teungku. Jadi pakri nyang keujeuet han sempurna, meunyoe kon dawa ngon mi i rumoh, dawa ngon mi hana pi pajoh eungkôt. Tapi di Allah Taala hana ngon dawa sidroe, Teungku. Dan kira-kira hana yue. Pakri cit, kareuna Allah Taala adalah saboh zat nyang bak zat nyan hana dalam sifat terbatas. Apabila Allah dalam saboh kaifiat nyang hana terbatas, maka juga di Allah Taala siap dan barang nyang na bak Tuhan, peumilikan Tuhan hana terbatas, maka pemberian Allah juga han terbatas. Sedangkan manusia adalah merupakan makhluk yang udeb dalam terbatas, dan di geutanyoe juga kuota manusia itu terbatas, kepemilikan juga akan terbatas. Apabila terbatas manusia, terbatas milik, maka terbatas pula manusia yang bisa menyumbang. Meunyoe meunan, inilah manusia dalam manusia biasa.